Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syuhra Ramadan sayyidus syuhur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila yaumil qiyamah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin, hadirat yang sama-sama berbahagia. Sebelum upammulai ceramahku, uralat i denre yaro engkae napau panitiae. Nasaba tadi pagi Pak Haji Samuin menghubungi saya dan ada via teleponnya bahwa tolong diisi link ini di bawah. Mungkin panitia de' nabukkai kapang ero di Al Multasam. Jadi, insya Allah, judul yang saya akan bawakan pada malam ini iyanaritu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, hadirat, sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoni mai atau pada sukkuru maraja lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba apaingenringenna lao rikkeng idi maneng. Gangkanna alhamdulillah, iye wennie engkasi koritu napaturu siaga egana pappenyameng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao rikkeng idi maneng atanna. Narekki kesehatan, narekki kesempatan, kekuatan, terlebih lagi nikmat iman dan Islam. Gangkanna engkaki pada hadere ri onrong mabbarakka'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk pasilennerengngi salah satu kewajibatta selaku umat Islam yang baru saja kita laksanakan salat Isya secara berjamaah. Dan insya Allah engkaki lanjutkangngi dengan salat tarawih. Nasibawai toi berejama, insya Allah. Kemudian, engka tokki simata massalawa nennia mappassalama lao ri pangulukkeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasseri pammase nennia asalamareng sebagai rahmatan lil alamin. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko elokki pikki-pikkiriki iyae atuo-tuongetta, kehidupatta, dalam perjalanan kehidupan manusia, semua orang pasti pernah berdosa. Pasti mappunnai atassalang. Naekiya Sebaik-baik manusia, sikanja-kanja'na seddie rupa tau, iyanaritu engkai koritu sadariwi alena, sessekengngi ale dosana nennia atassalanna iya engkai pura napegau selama hidup di dunia ini. Nagiling bertobat lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba Allah cinta kepada orang-orang yang bertaubat kepada-Nya. Bahkan Allah meninggikan, napatanrei derajatta dan memberikan kemuliaan kepada orang-orang yang senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah At-Tahrim ayat 8, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedae, "Tubu ilallah taubatan nasuha." E sininna tau mateppe'e, engka kutu mennang bertobat kepadaku. Nasaba nigi-nigi tau bertobat kepadaku, kata Allah, saya akan permudah mereka untuk masuk surgaku. Siapa yang bertobat itu? Iyanaritu orang yang sesali dari setiap gau-gauna, dari setiap perbuatannya, ri wettunna tuo ri lebo'na iya tanae, nagiling dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuanna denre iye, Pak? Iyanaritu nacceakki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pettu rennu pole ri siaga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jangan engkau putus asa dari setiap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ero pakkelo'na Puang, Pak, nacceakki pettu rennu. Mo mega dosata, mo mega pangkaukatta maja, tanra deka'na Puang lao ri idi, aja mupettu rennu. Nasaba boleh jadi, wedding jaji tau simata engkae makawe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nanrewe bertobat kepadanya, maka Allah akan memuliakan kehidupannya kembali. Walakin seddi kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kajajiangngi seddi gau yang sangat luar biasa. Engka seddi pemuda. Iyaro pemudae, Pak, pemuda yang sangat nakal. Ko makkokkoe yarengngi sekarang ini diistilahkan preman. Iye anak muda iye premangnge, Pak, 99 tau nauno. 99 orang yang dia hilangkan nyawanya. Tapi de' nengka napettu rennu. Nasesserengngi ale denre dosana iye 99 tau nauno. Dia menyesali daripada perbuatannya. Macciccingi atinna pole ri gau'na denre, Pak, untuk lisu lao ri laleng agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nagiling seddi sappa tau materu. Dia mencari orang pintar. Jokkani denre iye premangnge, pemudae. Ketemulah salah seorang pendeta, orang tua. Lalu dia bertanya, "Wahai orang tua, apakah masih bisa diampuni dosa-dosaku ini? Engka mupa ga addampengenna dosaku?" Iye denre pemudae, Pak, makkutana ri tau macca, "Engka mupa ga addampengenna dosaku?" Mappebali pendetae lao ri anak mudae, "Eh, anak muda, aga dosamu? Apa dosamu, anak muda?" Makkeda denre anak muda, "99 tau uno. Engka mupa ga addampengekku, wahai pendeta, wahai orang tua?" Lantas orang tua ini menjawab, alias pendeta ini menjawab, "We, maladde senna dosamu. De'na gaga addampengenna dosamu. Kenapa? Begitu banyak nyawa yang engkau hilangkan, 99, matane tiwi'na." Aga kejadian wettu ero, Pak? Nauno topa denre pendeta. Jadi, tadinya 99 orang yang dia hilangkan nyawanya, genne'ni 100, Pak. Nagiling jokka sisappa tau materu. Akhirnya ketemulah seorang ulama, panrita loppo. Namakkutana na lettu'na denre yolona panritaya, "Wahai orang tua, apakah masih bisa diampuni dosaku?" Pappebalinna pada-pada mutoi denre. Makkedai, "Aga dosamu, anak muda? Apa dosamu, wahai anak muda?" "Dosa saya yaitu tadinya saya sudah membunuh, menghilangkan nyawa 99 orang, aserani pulona asera tau uno. Tapi genne 100 nasaba uno topa denre pendeta. Apakah masih bisa diampuni dosaku, wahai orang tua?" Makkeda denre ya pendeta, orang tua, ulama, panrita, "Wahai anak muda, engkau harus tahu, begitu besar pangkaukammu ri lino, begitu besar dosa yang engkau lakukan, tapi lebih loppo pa addampenna Puangnge lao ri atanna, ya engkai macciccing atinna untuk tobakengngi gau'na, ya engkai pura napegau selama hidupnya." Akhirnya, isuroni ye anak mudae, makkeda, "Wahai anak muda, engkau berangkat di satu kampung." Ijellorengngi seddi kampong, Pak. Maega tau benna koro, onro toba. Laoko koro kampongnge mutobakeng iyatu dosamu. Alhasil, berangkatlah anak muda ini. Berangkatlah preman ini untuk bertobat di satu kampung itu. Tapi alhasil, ilalenna perjalananna iya anak mudae, mate ilaleng perjalananna, de'pa natoba. Kira-kira, Pak, bagaimana pikiratta iye? Nasaba, yareni denre laleng makkeda laoko mutoba koro kampongnge, tapi alhasil de'pa napura toba, mate ri tengnga laleng iye pemudae. Mate. Wettunna mate, nangkalingai dua malaikat. Dua malaikat bersamaan turun, iyanaritu malaikat Malik. Siapa itu Malik? Adalah malaikat penjaga neraka. Iyanaro malaikat, Pak, de' nengka na tersenyum cicemua. Sangi maserang mukanya. Itu penjaga neraka. Lalu turunlah juga malaikat Ridwan, sang penjaga surga. Ye, de' nengka na macai, sangi magello'na tappana. Malaikat Ridwan, iyanaro jagai pintunna suruga. Wettunna no, makkedai malaikat Malik, "Metta mettono utajeng anak muda. Iko na tau mappanrasu-rasu tuo ri lebo'na iya tanae. Banyak dosamu, engkau harus masuk di neraka." Makkeda tosi malaikat Ridwan, "De' nacocok tama ri neraka. Dia harus masuk surga. Nasaba tongenni maega dosana, maja panggaukanna wettunna tuo ri lebo'na iya tanae. Naiyakia engkai macciccing atinna untuk tobakengngi dosana, harus mattama ri suruga." Akhirnya mappangewa dua, Pak. Malaikat mappangewangngi dua malaikat e. Akhirnya dia hadapkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangolo ri Nabitta. Nallau tangngana Nabitta, "Wahai Rasulullah, engkaka maillau, nasaba engka denre seddi karebai, iya ana'e, pemudae, sangat besar dosanya. Jadi, tama'i ri neraka. Bagiakku ya." Makkeda tosi Ridwan, "De', de' Muhammad, bagiakku nasi. Nasaba memang maega dosana, tapi nasessekeng ale, natobakeng." Aga terjadi, Pak? Makkedai Nabitta, "Yakko makkoitu, Puang, nasemmo, nakko de' gaga elo sikala, ukkuru'i ne melo'e nalokkai. Narekko makaweni melo nalokkai bertobat, berarti dia masuk surga. Tapi ko mabela mupi, berarti dia masuk di neraka." Alhasil, ukur demi ukur, ternyata makaweni pole nalokkai. Apa kata Nabi kepada dua malaikat ini? Mereka masuk surga, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa? Karena Allah cinta kepada orang-orang yang bertaubat. "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhir." Aku cinta kepada hambaku yang bertaubat dan mensucikan diri. Nasaba nigi-nigi tau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasibawai tobat tongeng-tongeng, de narewe pegau gau-gau jai denre. Maka apa kata Nabi? At-taibu minaz zambi kama la zambala. Padai narekko de gaga dosa ri watakkalena tau engkae tobakengngi gau'na, Pak. Itulah sehingga Allah mengangkat derajatnya kembali orang-orang yang seperti ini. Nakkai derajatta pemeng, Pak. Padahal mega dosata denre, tapi engkani sessekiangi ale, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa orang diperintahkan untuk senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Magina diperintahki untuk bertobat? Nasaba kita ndak pernah tahu, Bapak Ibu sekalian, de nengkai pahami kapan kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadap keharibaannya. De nengkai pahami aleta kapan kita dipanggil oleh Allah untuk menghadap keharibaannya. Dan semua apa yang kita miliki, apa yang kita punyai waktu kita di muka bumi ini, termasuk nikmat, pangkat, jabatan, semuanya akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yallau pertanggungjawabanna, Pak. Maka satu tujuan kita untuk mendapatkan nikmat yang lebih enak pada diri kita, syukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nasaba ko de isukkuruki pappenyamengenna rengekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketenangan dalam hidup kita de gaga. Hidup kita tidak pernah menjadi tenang. Tapi ketika kita mensyukuri apa yang Allah berikan kepada kita, apa yang Allah titipkan kepada kita, maka ketenangan batin, ketenangan jiwa, ketenangan hidup akan senantiasa menghampiri kehidupan kita di dalam dunia ini. Iya, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran, Allah berfirman, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Narekko maeloi nala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nadette-dette'mi, Pak. Nadette-dette'mi. Maka syukuri apa yang Allah titipkan kepada kita. Karena semua apa yang kita miliki itu hanya titipan Allah sementara dan semuanya akan kembali kepadanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nrewe'i ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba nataromi sinampe untuk kita. Nataromi sinampe itu pappenyamengnge paridi. Sinampe'mi bawang. Ketika Allah menghendakinya, maka Allah akan mengambilnya kembali. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan apa yang ditunggu Allah dari setiap hambanya. Aga nataja Puangnge pole ri atanna, Pak. Ketika orang meninggal dunia, hanya satu yang Allah tunggu dari setiap hambanya. Degaga lain, Pak. Passangadi amala-amala madecetta. Degaga lain, Pak. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Warekko hidup itu ujian kami. Warekko mate itu ujian kami. Ahsanu amala, tapi iya utajengnge pole riko maneng, iyanaritu amala-amala madeceng. Iyamiro natajeng, Pak. Hartata, Pak, natajeng amala'na madeceng. Jabatatta, Pak, natareng amala'na madeceng. De'na magaga, Pak, iya punnai harta maega, nasuro matokki Puangnge. Kasih banyak hartamu, perbaiki rumahmu, perbaiki jabatanmu. Tapi apa kata Allah? Aja mallupaika. Nasuro matokki pasugi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasuro matokki. Nasuroki jabatan magello. Nasuroki magello bolata. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Jangan karena hartamu, jangan karena jabatanmu, jangan karena anak-anakmu, an dzikrillah, kau lupa aku, kata Allah. Ya, Pak. Aja tallupai Puangnge, ko magello narekki, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bulan Ramadan ini tempat untuk menumpahkan segala ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kaya infakkan sebagian hartanya. Orang miskin bersyukur atas apa yang diinfakkan kepadamu. Iyamiro, Pak. Nasaba semua apa yang dimiliki akan kembali di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakko madeceng denre taro-tarona, insya Allah, Allah akan menghisabnya dengan hisaban yang sangat luar biasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engka pappasenna Nabitta. Engka pappasenna Nabitta. Dua. Makkeda Nabitta, narekko maelokko salama, Mbo, akkatenniko pole ri duae patto. Makkeda sahabat, tegaena dua patto, ya Rasulullah, wonroi makkatenni naweddikka salama lino na ahera. Makkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamassaktum bihima fi kitabillah wa sunnata rasul." Iyanaritu akkatenniko ri akorangnge nennia sunnah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyae duae perkara dua to natampu ilalenna. Ri akorangnge tampu i deceng, tampu i ja. Narekko deceng mua ipegau, insya Allah deceng polena. Tapi ko ja ripegau, pasti nalolongengngi ja'na. Makkotoro ri sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka iyanaro pappasenna Nabitta wettunna lo mate, Pak. Iyanaro, ye parakai lalo iyaro, iyanaritu duae patto. Wakkatenniki ri akorangnge, nasaba iyatu akorangnge dua natiwi ilalenna, tampu i deceng, nennia tampu i ja ilalenna. Maka ko ja yolangngi, masolakki, Pak. Tapi ko deceng, insya Allah deceng polena. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan dari ceramah yang singkat ini, mari kita senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah putus asa dari dosa yang kita lakukan, agar kita kembali dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyena kapae, Bapak Ibu sekalian, yang sempat saya sampaikan pada malam ini, mudah-mudahan ada hikmahnya. Lebih dan kurangnya taddampengka, nasaba salah adalah manusia, tapi kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.